Wow. Bro, etu apni karne ase de. Hello guys, welcome back again. To guys, aji de murgi mangso loi na with Three King chili. Khotom koribo aji to. Bia pura bhuk lagi na ase, shuru kori lobo de ami to. Shuru na kura age de pray kori lobo de. To guys, last video de cameraman nathaka karne olop video like bishi shake hoise, etu karne sorry de. Cameraman olop nathaka karne bacha ke banabole dise, tai olop napari kena na. Bishi kotha nokuro, khai lobo de. Wow. Guys, first bite. First bite, first bite, king chili. Wow. Aji etu khabole ase. Ami la maiki para kini dise etu. Ki ase khai sabo. Juice ase bhai. Wow. Mast ase da. Aji to bhat komti howa nishina lagi ase. Etu jai ase. Wow. Wah. Wah, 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 wah. Raja morcha to. Bhat bi bishi gorom ase. Etia toh ulala ase, bhuk lagi na na. Control kuribo napari na. Khai dise ase. Kati dibi de to. Wah, upore gorom hoise. Wah. Tai ketia bi video bana time te nakate to. Bishi bhuk lagi na ase de. Khana raja ase de. Pura juli ase gola. Wow. Bro, etu apni karne ase de. Wah. Jal do na. Mara. Ba, ba, ba. Kha piche te, kha time te jal nalage. Kha piche olop rukile to, ba, ba, pura dhunga ulai jai. Aji la sabji toh enka OP. Wow. Aji to ki misa kobo na. Etu pura julai. Bhat bi dali bole napara hoi jaise. Hoile bi nacharibo, khai dibo. Guys, this is for you. Etu khai anja kandibo ase, kandibo jinka hobo jinka ase da. Guys, last bite. Hosa la kanda ase de. Bishi jal hoise de. Wah! Ju ulabole hoise. Guys, hosa, bishi jal thakse de. Oh, kanda dise. To guys, aji la video yate end kuri dibo de. Ami to napara hoi jaise. To guys, kunba channel te notun thakile morom pra like, subscribe kuri dibi de. Aro morom pra apuna bhai ke support di thaki de. To bye bye. Next video te log kuro de. Napara hoi jaise de. Subscriber karne khai dise de aji to. Bye bye.